Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Nasihat Kehidupan Misteri. Pada video kali ini saya akan membahas tentang misteri suara dari Gunung Halimun. Sebagai orang Sunda, tentunya selalu melekat tutur pitutur orang tua tentang Wangsit Prabu Siliwangi. Hingga saat ini Wangsit Prabu Siliwangi masih dipercaya masyarakat Sunda. Walaupun bukti bahwa keberadaan dan hidupnya Prabu Siliwangi masih belum dibuktikan secara otentik. Namun, nasihat pemimpin kerajaan Pajajaran ini banyak diceritakan dan disebarkan di masyarakat Sunda. Wangsit Prabu Siliwangi menjadi pegangan masyarakat Sunda karena dalam ajarannya dulu, bahkan kesempurnaan manusia itu dapat dicapai melalui moksa. Prabu Siliwangi memberikan wangsit kepada masyarakat Sunda dan keturunannya sebelum ia moksa. Prabu Siliwangi berpesan pada warga Pajajaran yang ikut mundur pada waktu beliau sebelum menghilang atau moksa. Pajajaran kita hanya sampai di sini hari ini. Walaupun kalian semua setia kepadaku, tapi aku tidak boleh membawa kalian ke dalam masalah ini yang nanti akan membuat kalian susah dan ikut merasakan miskin dan lapar. Kalian boleh memilih untuk hidup ke depannya nanti, agar besok lusa kalian bisa hidup senang dan kaya raya, serta bisa mendirikan lagi Pajajaran. Bukan Pajajaran saat ini, tapi Pajajaran yang baru yang akan berdiri oleh perjalanan waktu. Pilih, aku tidak akan melarang. Sebab untukku tidak pantas menjadi raja yang rakyatnya lapar dan miskin. Dengarkan, yang ingin tetap ikut denganku cepat memisahkan diri ke selatan. Yang ingin kembali lagi ke kota yang ditinggalkan cepat memisahkan diri ke utara. Yang ingin berbakti kepada raja yang sedang berkuasa cepat memisahkan diri ke timur. Dan yang tidak ingin ikut siapa-siapa cepat memisahkan diri ke barat. Dengarkan, kalian yang di timur harus tahu, kekuasaan tidak akan turut dengan kalian, dan keturunan kalian nanti yang akan memerintah saudara kalian dan orang lain. Tapi kalian harus ingat, nanti mereka akan memerintah dengan semena-mena. Akan ada pembalasan untuk semuanya itu. Silahkan pergi. Kalian yang di sebelah barat, carilah oleh kalian Ki Santang, sebab nanti keturunan kalian yang akan mengingatkan ke saudara kalian, ke saudara sependerian, dan semua yang baik hatinya. Suatu saat nanti, apabila tengah malam dari Gunung Halimun terdengar suara minta tolong, itu adalah tandanya semua keturunan kalian dipanggil oleh yang mau menikah di Lebak Cawene. Jangan sampai berlebihan, sebab nanti telaga akan banjir. Silakan pergi. Dan ingat, jangan menoleh ke belakang. Kalian yang di sebelah utara, dengarkan. Kota tak akan pernah kalian datangi. Yang kalian temui hanyalah padang yang perlu diolah. Keturunan kalian kebanyakan akan menjadi rakyat biasa. Adapun yang menjadi penguasa tetap tidak mempunyai kekuasaan. Suatu hari nanti akan kedatangan tamu, banyak tamu dari jauh, tapi tamu yang menyusahkan. Waspadalah. Semua keturunan kalian akan aku kunjungi, tapi hanya pada waktu tertentu dan saat diperlukan. Aku akan datang lagi, menolong yang perlu, membantu yang susah, tapi hanya mereka yang bagus perangainya. Apabila aku datang, aku takkan terlihat. Apabila aku berbicara, takkan terdengar. Memang, aku akan datang tapi hanya untuk mereka yang baik hatinya. Mereka yang mengerti dan satu tujuan. Yang mengerti tentang harum sejati, juga mempunyai jalan pikiran yang lurus dan bagus tingkah lakunya. Ketika aku datang, aku tidak berupa dan tidak bersuara, tapi memberikan ciri dengan wewangian. Dan semenjak hari ini, Pajajaran hilang dari alam nyata, hilang kotanya,
hilang negaranya. Pajajaran tidak akan meninggalkan jejak selain nama untuk mereka yang berusaha menelusuri. Sebab bukti yang ada akan banyak yang menolak, tapi suatu saat akan ada yang mencoba supaya yang hilang bisa ditemukan kembali. Bisa saja hanya menelusurinya harus memakai dasar, tapi yang menelusurinya banyak yang sok pintar dan sombong, bahkan berlebihan kalau berbicara. Suatu saat nanti akan banyak hal yang ditemui. Sebagian akan banyak dilarang oleh pemimpin pengganti. Ada yang berani terus menelusuri sambil melawan sambil tertawa. Dialah anak gembala. Rumahnya di belakang sungai, pintunya setinggi batu dan tertutupi pohon. Handelem dan Hang Juang. Apa yang dia gembalakan bukan kerbau, bukan domba, bukan pula harimau atau banteng, tetapi ranting pohon dan daun kering. Dia terus mencari dan mengumpulkan semua yang dia temui, tapi akan menemui banyak sejarah atau kejadian. Setiap zaman mempunyai sejarah, dan setiap waktu akan berulang, dan itu lagi. Dengarkan, yang saat ini memusuhi kita akan berkuasa hanya sementara waktu. Tanahnya kering padahal di pinggir sungai Cibaten. Disitulah negara akan pecah oleh kerbau bule yang dikembalakan oleh orang tinggi yang memerintah di pusat kota. Semenjak itu raja-raja dibelenggu dan orang kita hanya akan menjadi suruhan. Tapi kendali itu tidak terasa sebab semua dipenuhi, serba murah. Semenjak itu pekerjaan dikuasai monyet. Suatu saat nanti keturunan kita akan sadar, tapi sadar seperti yang terbangun dari mimpi. Dari yang dulu hingga sekarang banyak yang terbongkar, tapi banyak yang tertukar sejarahnya. Banyak yang dicuri bahkan dijual. Keturunan kita banyak yang tidak tahu bahwa zaman sudah berganti. Pada saat itu geger di seluruh negara. Pintu dihancurkan oleh mereka para pemimpin, tapi pemimpin yang salah arah. Yang memerintah bersembunyi, pusat kota kosong, kerbau bule kabur, negara pecah di serbu monyet. Keturunan kita enak tertawa, tapi tertawa yang terpotong. Sebab pasar habis oleh penyakit, sawah, tempat padi, kebun, perempuan hamil oleh penyakit, semuanya diserbu oleh penyakit. Turunan kita takut segala yang berbau penyakit. Semua alat digunakan untuk menyembuhkan penyakit, sebab sudah semakin parah.